Diferencial de una función de varias variables. Cuando hablamos de la diferencial de una función de una sola variable, que teníamos una figura como esta, decíamos que una función y igual a f de x de una sola variable, la variable x, el incremento de y era igual a f' primera derivada respecto de x por el incremento de x más un epsilon, y llamábamos diferencial de y a la primera derivada por el incremento de x, que también era igual a f' sub x por la diferencial de x. Incremento de x y diferencial de x eran lo mismo. Si ahora tenemos una función z dependiendo de dos variables, la x y la y, vamos a ver cómo definimos la diferencial de z. Primero vamos a poner lo que es el incremento de z. El incremento de z será la función incrementada con los incrementos correspondientes a las dos variables menos la función sin incrementos en las variables. Vamos a poner la figura esta. En la que se ve el incremento de z, que es la diferencia de la función en el punto con los incrementos x de x, el incremento de x, y de y, incremento de y, en este punto. Esta sería la z correspondiente a la función aquí, menos la función en xy. En xy tenemos esto. Esta diferencia es el incremento de z que está ahí dibujado. Vamos a hacerlo en dos partes, el incremento de z. Una parte variando solo la x y otra variando solo la y. Para lo cual vamos a utilizar la función de un punto intermedio, el de este punto, que lo vamos a sumar y lo vamos a restar de esta expresión, con lo cual no cambia nada. Luego esto será igual, voy a abrir corchete, a f de x más incremento de x y más incremento de y menos f de x y más incremento de y, más otro corchete que será la misma función que he restado aquí, se la voy a sumar aquí, con lo cual no cambia nada, ¿qué he conseguido con esto? Por lo que decía antes, que el incremento lo hago en dos partes, de manera que mantengo aquí, en esta parte, la y constante y en esta parte la x constante. Aquí, como se ve, la y no varía, es la misma en el minuendo y en el sustraendo, sin embargo lo que cambia es la x, que pasa de x más incremento de x a x. Y aquí lo que ocurre es que mantenemos constante la x y varía la y, que pasa de y más incremento de y a y. ¿Esto qué me permite? Me permite utilizar el concepto de derivada parcial. ¿Por qué? Pues que, ¿qué es la derivada parcial? Sino la derivada respecto de una variable manteniendo constante las restantes, en este caso la otra. Pues que la tangente, en este caso, si llamo t sub i, la tangente en el plan a la curva en el plano x constante, si yo corto por el plano x constante, la curva que se define en la superficie gráfica de la función tiene una tangente en ese punto donde estoy tomando la diferencial. Esa tangente tiene un ángulo beta
con el eje Y, en este caso, y ese, la tangente trigonométrica de beta será la derivada en el parcial respecto de Y. O sea que si miramos la figura ahí, tengo que tangente de beta, la tangente trigonométrica del ángulo que forma la tangente con el eje paralelo al eje de las I's, es igual a la parcial de z con respecto a Y, variando la Y. Y en el caso de que lo que mantengamos constante sea la Y, en este plano normal al eje de las Y, que tiene todas las Y constante, se define otra curva cuya tangente en el punto donde estoy tomando la diferencial, estoy calculando la diferencial, esa tangente tiene un ángulo alfa con el eje paralelo al de las X, y la tangente de ese alfa, naturalmente, ¿a quién será igual? A la derivada parcial de z respecto de la x, variando la x. O sea que es lo mismo que tenemos aquí, pero con derivadas parciales. Entonces, ¿qué puedo escribir? Si aquí tenía que el incremento de y era igual a f' de x por incremento de x más epsilon, pues voy a hacer que el incremento de z en este caso va a ser igual a la consideración de este primer corchete, que me permite escribir parcial de z, puesto que lo que cambia es la x respecto de x por el incremento de x, esto es básicamente esto, más un epsilon sub x. O sea que, y para la y lo mismo, y entonces el otro corchete será igual a la parcial de z con respecto a y por el incremento de y más un epsilon sub y. Bueno, pues entonces vamos a llamar diferencial de z a este sumando más este, a la parcial de z respecto de x por el incremento de x más la parcial de z respecto de y por el incremento de y. Y como hicimos en el caso de las funciones de una sola variable, al incremento de x y al incremento de y, que son las variables independientes, lo vamos a llamar diferencial de x y diferencial de y, por la misma razón. Luego parcial de z con respecto a x por diferencial de x más la parcial de z con respecto a y por diferencial de y. Esto es la diferencial de z. Geométricamente, ¿qué significa? Pues significa que la diferencial de z, igual que hicimos aquí con la diferencial de y, que era la diferencia de ordenadas entre el punto de x sub 0 más h, o con la x incrementada menos el punto x sub 0, la x sin incrementar, pero para la tangente. Eso era la diferencial de y, esa diferencia de ordenadas. Aquí lo que tenemos es que es la diferencial de z, la diferencia de zetas, de cotas z, para el plano tangente en el punto incrementado menos el punto sin incrementar, en el plano tangente, en vez de en la superficie, porque la de la superficie es el incremento de z. Luego podemos escribir si sustituimos aquí este sumando más este aquí en esta expresión, el incremento de z, ¿a quién es igual? Pues será igual a la diferencial de z más epsilon sub x más epsilon sub y, que voy a llamar epsilon solo. O sea que la diferencial de z es una aproximación del incremento de z. Ya veremos unas aproximaciones mejores cuando hablemos del desarrollo de Taylor, fórmula de Taylor, para funciones de dos o más variables. ¿Por qué es esta aproximación? Pues por el epsilon este, que como igual que este
es un infinitésimo que tendía más rápidamente a cero con el incremento de x que la diferencial de y. Aquí pasa igual. Este epsilon es la diferencia de zetas entre el plano tangente y la superficie gráfica de la función, que tiende a cero más rápidamente que el diferencial de z. Bueno, para el caso de más de dos variables, el procedimiento es el mismo, lo que pasa es que tenemos más diferenciales que utilizar y más derivadas parciales, o sea que si tengo que la z es función de x sub 1, x sub 2 hasta x sub n, pues la diferencial de z será igual la parcial de z respecto de x sub 1 por la diferencial de x sub 1 más la parcial de z con respecto a x sub 2 por la diferencial de x sub 2 más etcétera hasta la parcial de z con respecto a x sub n por la diferencial de x sub n. Esta forma me permite también calcular la derivada de la función de función. Igual que hicimos con funciones de una sola variable, aquí utilizando los cocientes de diferenciales podemos calcular la función de función suponiendo que todas estas variables fueran función de un parámetro t, por ejemplo. X sub n igual a x sub n de t. ¿Qué tenemos que hacer? Dividir por diferencial de t, porque como la z es función de t, a través de todas estas variables, pues yo puedo calcular la derivada de z respecto de t dividiendo por la diferencial de t y me queda parcial de z respecto de x sub 1 por diferencial de x sub 1 partido por diferencial de t más parcial de z respecto de x sub 2 por diferencial de x sub 2 partido por diferencial de t más etcétera parcial de z respecto de x sub n por diferencial de x sub n partido por la diferencial de t. Todos estos cocientes de diferenciales son las derivadas de x sub 1 respecto de t, x sub 1 respecto de t, etcétera. Luego entonces yo puedo decir que la z', primera derivada de la función z respecto de t, es igual a la z sub x1 parcial de z respecto de x1 por la x' sub 1 de t, derivada de x1 respecto de t, más parcial de z respecto de x sub 2 por x' sub 2 respecto de t, más derivada parcial de z respecto de x sub n por x' sub n derivada de x sub n respecto de t. También el concepto de diferencial nos permite obtener la derivada parcial de una función de funciones o función compuesta. Vamos a hacer un ejemplo para que vea cómo se puede obtener fácilmente la derivada de una función de varias funciones, derivada parcial, sin necesidad de sustituir la función en la función todas las variables por las últimas variables de las que dependen las variables intermedias. Vamos a ver el caso de la función u igual a u de x y z, siendo x a su vez una función de s y de t y función de s y t y z función de s y t. Y queremos calcular
la derivada parcial de u respecto de s directamente sin hacer la sustitución. Porque claro, si yo hago la sustitución de la x, la y y la z por las variables, en función de las variables s y t, pues hacemos esta sustitución que daría una función de s y t, podría obtener de esta función la derivada parcial de u respecto de s. Pero no vamos a hacer esta sustitución porque a veces no es fácil. Entonces habrá ocasiones en las que podamos calcular la derivada de u parcial respecto de s sin hacer esta sustitución. Vamos a ver cómo. La diferencial de u, en cualquier caso, es igual a la parcial de u respecto de x por diferencial de x más la parcial de u respecto de y por diferencial de y más la parcial de u respecto de z por diferencial de z. Si yo diferencio aquí, lo que obtendré será la diferencial de x, será la parcial de x respecto de s por diferencial de s más la parcial de x respecto de t por diferencial de t. Igual para la diferencial de y, que será la parcial de y respecto de s por diferencial de s más la parcial de y respecto de t por diferencial de t. Estoy aplicando únicamente la diferenciación de diferencial para cada una de estas funciones. Y la diferencial de z será la parcial de z respecto de s por diferencial de s más la parcial de z con respecto a t por diferencial de t. Si yo hago aquí la diferencial de u en esta función, ¿qué obtendré? Pues obtendré que la diferencial de u es igual a la parcial de u respecto de s por diferencial de s más la parcial de u respecto de t por diferencial de t. A este le vamos a llamar ecuación 1, a este le vamos a llamar ecuación 2. Si sustituimos las diferenciales de x, de y y de z en la 2, lo que obtengo va a ser la diferencial de u igual a la parcial de u respecto de x por, abro paréntesis, parcial de x respecto de s por diferencial de s más la parcial de x respecto de t, por diferencial de t, más, ahora sustituyo diferencial de y, parcial de u respecto de y por la parcial de y respecto de s por diferencial de s más la parcial de y respecto de t por diferencial de t, más lo mismo con diferencial de z, me queda parcial de u con respecto a z que multiplica a la parcial de z respecto de s por diferencial de s más la parcial de z respecto de t por diferencial de t. Bueno, pues ahora vamos a agrupar en diferencial de s y en diferencial de t. Vamos a hacerlo aquí arriba.
y agrupando me va a quedar diferencial de u parcial de u respecto de x por la parcial de x respecto de s, todos los factores de diferencial de s. Aquí tengo parcial de u respecto de i por la parcial de i respecto de s, más la parcial de u respecto de z por la parcial de z respecto de s. Todo esto multiplicado por diferencial de s. Y ahora agrupo las diferenciales de t. Y me queda parcial de u respecto de x por la parcial de x respecto de t, más la parcial de u respecto de i por la parcial de i respecto de t, más la parcial de u respecto de z por la parcial de z respecto de t. Todo esto por diferencial de t. Bueno, pues ahora la ecuación esta, que es diferencial de u, lo igualamos con esta, que también es diferencial de u. ¿Qué me queda? Que me queda diferencial de u respecto de derivada de u parcial respecto de s es igual a todo este factor de diferencial de s, que es la suma de las derivadas parciales de la función u respecto de cada una de las variables y a su vez por cada una de las variables respecto de la variable de la que quiero calcular la derivada parcial. O sea que me queda la expresión que la parcial de u con respecto a s es igual a la parcial de u respecto de x por la derivada de x respecto de s, más la parcial de u respecto de i por la parcial de i respecto de s, más la parcial de u respecto de z por la parcial de z respecto de s. O sea que a través de cada una de las funciones de x y z de s obtengo la parcial de u respecto de s. Igual la parcial de u respecto de t. No lo voy a escribir, pero en vez de parcial respecto de s sería parcial respecto de t y sería la derivada de u respecto de t. La puedo poner aquí sustituyendo la s por la t directamente. Y ya lo dejamos escrito para que quede más claro.